Turang senina i bas kekelengen Tuhan Jesus Kristus, jumpa ka kita i bas perpulungen jabu-jabunta i bas berngi si sendah, e me i bas antara tanggal 11 seh 17 Oktober 2020. Sope ogeken ku tengah-tengahta Kata Dibata si jadi bahan perpulungen jabu-jabunta. Mari ras lebe kita erpengendes man Tuhan i bas pertotonta, ertoto kita. O Jahwe, Dibata kami si badia si ni Surga, ngataken bujur kami man baNdu, o Bapa, i bas lias perkuah ateNdu si tetap numpak-numpak kami mejuah-juah seh i bas paksa enda. Bujur pe nina kami man baNdu, sebab i bas paksa enda pe iberekenNdu denga man kami kejuah-juahen, guna banci ersekutu ras Kam i bas perpulungen jabu-jabu kami berngi enda, amin gia kami erbahan perpulungen jabu-jabu hanya i bas jabu-jabu kami sada persada, la sistem bagi si mbarenda, ras-ras kami pulung kerinana. Tek kami, Bapa, i bas situasi si bagenda pe, Kesah Si BadiaNdu erdahin. E maka, ngeranalah Kam arah kataNdu si kentisik nari jadi bahan perpulungen jabu-jabu kami. Gelah alu bage, o Tuhan, sura-suraNdu idatken kami i bas berngi enda. Ngerana Kam, pakeken kemahenNdu, Tuhan, gelah teridah sora kemahenNdu e pe, e me melasken sue ras sura-suraNdu. I bas gelar Tuhan Jesus Kristus, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Kata Dibata si jadi bahan perpulungen jabu-jabunta i bas berngi si sendah, ibuat i bas Padan si Mbaru, e me kap i bas 1 Johanes pasal 4 ayat 16b seh kari kuogeken ku bas ayat 21. Nina katana bagenda, Dibata kekelengen kap. Dibata kekelengen kap, janah ise si erkeleng ate, ia ringan i bas Dibata, janah Dibata ringan i bas ia. Kekelengen e ibahan jadi serta i bas kita, gelah kita la mbiar jumpa ras Dibata i bas wari pengadilen. La kita mbiar, sabap kegeluhenta i bas doni enda bali ras kegeluhen Kristus sangana Ia i doni enda denga. I bas keleng ate la lit kebiaren. Kekelengen si serta erbahanca kita lanai mbiar. Ukumen nge si erbahanca turah kebiaren. E maka kalak si mbiar denga, e tandana la lit i bas ia keleng ate si serta. Kita engkelengi sebab leben ia engkelengi kita. Adi lit kalak si ngatakenca maka keleng atena Dibata, tapi nembeh atena man seninana, kalak si bage perguak. Sabap kalak si la engkelengi seninana si idahna, la tuhu ia engkelengi Dibata si la idahna. Enda me perentah si enggo sialoken i bas Kristus nari. Ise si engkelengi Dibata arus maka ikelengina pe seninana. Seh i jenda kata enda. Turang senina i bas kekelengen Tuhan Jesus Kristus, Salom, mejuah-juah lebe man banta kerina. Nats perpulungen jabu-jabunta i bas berngi si sekali enda, enda sendalanen ras Injil Johanes pasal 3 ayat 16. Kai nina? Sabap bage pengkelengi Dibata doni enda, e maka iberekenNa AnakNa si Tonggal, gelah ola bene ise pe si tek i bas Ia, tapi ndatken kegeluhen si rasa lalap si la erkeri-kerin. Artina kepe, maka kalak si lit i bas Kristus, atau kalak si tek nandangi Kristus, kepeken ia enggo lit i bas lingkungan kekelengen Dibata. E maka, adi sinen pe situhuna i bas 1 Johanes 4 ayat 16b seh ku bas 21 enda. Kalak Kristen e pe situhuna bage. Ia lit i bas kekelengen Dibata, seh maka situhuna ia pe harusna ngasup ncidahken praktek-praktek kekelengen. Bagi si taras, situhuna kekelengen Dibata e dah kam. Adi sikategoriken, ia banci ibagi i bas dua bagin. E me kap, si pemena, kekelengen Dibata si umum, universal. Kekelengen Dibata si umum, tapi universal enda dah kam, hampir seri kerina ndatkenca. Sebagai contoh umpamana, Dibata mereken matawari. Kerina jelma, subuk si jahat, si bujur, si kuga pe banci ndatken terang matawari. Dibata mereken udara. Jelma si kuga pe banci idatkenna udara enda untuk kegeluhenna. Dibata mereken udan. Jelma si kuga pe banci merasakenca, ndatkenca udan e. Kalak jahat pe banci ndatkenna udan, kalak bujur pe ndatkenna udan, ras si deban, si deban, ras mbue denga si deban. E maka si peduaken, e me kekelengen Dibata si khusus. Kekelengen Dibata si khusus e, e me kap si lit i bas Yesus Kristus. E me kap Anak Dibata si Tonggal. Artina bahwa kekelengen Dibata si khusus enda, e kepeken buahna keterkelinen, buahna keselamaten. Kulihi ya. Kekelengen Dibata si khusus enda, e me kap kekelengen Dibata si lit i bas AnakNa si Tonggal, Yesus Kristus, buahna e me kap keterkelinen ntah pe keselamaten. Bagi si teras, adi katakenna i bas Johanes 14 ayat 6, kai nina Tuhan Yesus ngerana man Tomas, "Aku kap dalanna nandai Dibata. I bas Aku teridah kai si benar kerna Dibata. Ise pe la seh ku Bapa adi la kin arah Aku," nina Yesus. Bicara bahasa Indonesiana kira-kira, "Akulah jalan dan kebenaran dan hidup. Tidak ada seorang pun yang datang kepada Bapa kalau bukan melalui Aku," nina Yesus. Bage pe adi sinen umpamana, i bas Perbahanen Rasul-Rasul 4 ayat 12. Singkatna, i belang-belang doni enda la lit gelar si maba manusia terkelin, hanya Yesus ngenca. Hanya Yesus ngenca sada-sadana. Bagem isina. Berarti bahwa jem ateta sekali enda ncakapken kerna kekelengen e. Em ateta sekali enda fokus ncakapken masalah keleng ate e. Jadi, adi sinen situhuna umpamana i bas bahan perpulungen jabu-jabunta enda, menarik kal ya. Kai nina ndai i jenda? Dibata kekelengen kap, janah ise si erkeleng ate, ia ringan i bas Dibata, janah Dibata ringan i bas ia. Kekelengen e ibahan jadi serta i bas kita, gelah kita la mbiar jumpa ras Dibata i bas wari pengadilen. La kita mbiar, sabap kegeluhenta i bas doni enda bali ras kegeluhen Kristus sangana Ia i doni enda denga. Artina kepeken bagenda. Tanda kita enggo tek nandangi Yesus e, tanda kita nggeluh i bas lingkungan kekelengen Dibata e, ituntut situhuna kita pe gelah erkeleng ate. E tandana. Artina bahwa la bertolak belakang ras kai si enggo ilakoken Yesus. Sebab bagi Yesus ngelakoken kekelengen e, nggit Ia engkorbanken diriNa i kayu persilang, mate guna nebusi manusia. Paling tidak lit min situhuna i bas manusia e, biak-biak engkelengi, nggit berkorban. Labo berarti bahwa kita ka pe harus mate kayu persilang, labo. Tidak, bahwa la banci lang i bas kita pe lit biak-biak lako erkeleng ate. Sebab E me situhuna erbahanca kesertanta erkiniteken e i bas praktek kekelengen e. Ya, e me erbahanca kita makin serta. Seh maka situhuna la lit kebiarenta sebab engkai. Bagi Kristus pe situhuna enggo ngelakoken kekelengen e, e situhuna erbahanca ia serta i adep-adepen Bapa i Surga. Bage kam situhuna min kita ngusih biak-biak kekelengen e. Dage, turang senina i bas kekelengen Tuhan, i bas berngi si sekali enda kita ibabai ku bas sada tema, i bas perpulungen jabu-jabunta nina, sehken kekelengen. Sehken kekelengen. Menarik kali ya. I bas gerejanta GBKP, situhuna lit telu dahin gereja. Tri tugas gereja. E me kap lit nina koinonia, persekutuan. E maka lit nina marturia, kesaksian. Ras si peteluken diakonia, em situhuna pelayanan. Jadi, adi ercakap kita i bas tri tugas gereja, diakonia enda me, pelayanan enda me, ia me si khususken guna nangani masalah kekelengen. E maka dahndu, adi i tengah-tengah gerejanta GBKP khususna nai nari, enggo me enda situhuna lit objek atau ingan, ingan kuga gereja enggo menyalurkan kekelengen. Sebagai contoh umpamana, e me kap ingan panti asuhan atau PAK Gelora Sukamakmur. Njage si peduaken, e me kap YKPD Alpha Omega, adi marenda YKPC Alpha Omega. Nca si peteluken PPOS, si peempatken Komisi HIV AIDS ras NAPSA. Berikutna, Badan Pusat CUM, e maka Yayasan Kesehatan GBKP, jenari Komisi Penanggulangan Bencana, e maka Yayasan Ate Keleng, jenari Pusat Pelatihan Pertanian Organik, bage pe tim Posko Sinabun. Enggo seh kal buena genduari. Enggo seh buena. Jadi, warga GBKP, dia berkewajiban untuk menyalurkan, menyatakan, antara lain, tri tugas gereja ndai. Bas bidang diakonia, e me kap nampati kalak-kalak si butuh isampati. Sebagai contoh umpamana, e me kap PAK Gelora Kasih. PAK Gelora Kasih Haga la meseta. Ja situhuna anak-anak melumang, anak-anak kalak si la mampu, mungkin mberesa man, ngasuhisa, warga GBKP, bahkan mungkin si labo warga GBKP pe. E me kapndu itampung i ja. Ise kapndu mberesa man adi la kin kita warga GBKP enda? Sak sieteh nge. Lanai lit nande bapana. Lampas ia melumang. Keluargana e pe deba dah kam enggo nulaksa, ban mungkin la ngasup. Si em situhuna itaruhken ku ja. Si peduaken, e me kap YKPD Alpha Omega. Enda dah kam anak-anak si cacat. Cacat dalam arti cacat mental. Lit kadang-kadang nina cacatna e double handicap nina. Artina dah kam lit deba dua, lit enggo ka pasek, la ka beluh ngerana, bage. Mbue kal kalak-kalak si bage i bas GBKP enda. Jadi, banci kataken keluargana jine pe, ya, sentabi, lit nge deba dah kam enggo dongkel akapna ia rumah. Sebab uga pe la banci. Ya, uga pe la banci. Saja ia, adi bage kal pemere Dibata atena, bage me kualoken, bage me kuasuri, buni-buniken bas kamar ah, bage me kira-kira atena. Nah, tapi GBKP enggo nikapken ingan man kalak si bage rupana. Sebab ia pe situhuna ciptan Dibata kami. Bagi pernah kak ndu merenda kejadian sangana nggeluh denga Pendeta almarhum Salomo Sitepu. Nina pernah bagenda ngerana. Lit me kejadian i Kabanjahe, tepatna i Simpang Enemah. Sanga pagi-pagi si lampas lit kalak sepot, idahna me kap ndu je sada diberu, langa mbelinsa, remaja-remaja denga, cacat, la beluh ngerana. Kemungkinen besar ndai itaruhken keluargana bage i ja, seh i ja, ipesusurna das motor e, e maka tadingkenna, e maka anak ndai me lanai butehna ku ja pe perdalanenna. Ban idah kalak si sepot ndai bage, ilaporkenna man polisi. Dungna itaruhken polisi me ku YKPC Alpha Omega. Ialoken. Orati la tehna mereken jawapen pe. Bahkan labo sieteh janari pe ia si ertanggung jawab kerna ia. Dungna ibahan YKPC paksa si gelarna Sumana. Kai ertina? Singkatenna nina, sungguh malang nasibnya nina. Em kira-kira. Ise meresa man? Ia pe ciptan Dibata kam. Jelma-jelma si bage me situhuna itampung i jah ndai. Termasuk pe PPOS. PPOS ini kam lit i Sukamakmur. Enda kam khususna kal tua-tua si enggo lanjut usia. Adi marenda da kam melala si naruhkenca ku je orang tuana si enggo deba, ya, sakit-sakiten, si enggo deba pikun, si enggo deba memang kin cara berpikirna pe mulih ka bagi danak-danak. Labo sadar nari ia kai si lakokenna e, maka da kam latih kal nge akap babysitterna, jaga-jaga kalak si bage rupana. Em melala je. Tapi genduari puji Tuhan, melala ka me situhuna si sehat dengan carana berpikir. Sebab engkai arah je nge maka banci igejapkenna ia lebih fokus diperhatikan, baik perhatian keluarga. Sebab begini, yang megati, enggo metua orang tua itu. Anakna ras permenna erdahin. Adi pe tadingken rumah, lo kari turi-turin perpanna atena. Ah, kai dalihna bicara kutama ku jah. Maka ula kal kita berpikiran negatif. Ula kal sianggap kalak si itama ku jah la keleng ate anakna. Salah kita. Justru keleng atena. Sebab si ndai pe deba ibiayai oleh keluarga. Maka jadi situhuna teridah. Baik secara kesehatan pe lit nge dokter si katawari pe siap siaga i je untuk melayanisa, rikut perawat-perawatna. Maka bagi kataku deh, babysitterna pe lit nge. Masalah kebersihanna, masalah kerohanian, mungkin lit kam pe je situhuna kegiatan-kegiatan secara, ya, prakaryana atau pekerjaan-pekerjaan tangan, apai si beluh mbayu umpamana, bage me je. Ai maka tuhu-tuhu kal adi ukuri aku secara pribadi, seh kal situhuna mejilena kai si ilakokenna e. Sem kerina sebab nai pe dah kam bagenda. Kuinget nge GBKP nangkai maka ibahanca. Kepeken lit hubungenna ras budaya i bas kita kalak Karo. Kalak Karo, adi umpamana enggo lawes nande, ntah pe enggo mate ndeharana, tading bapana ras anak-anakna kerina. Dikune i tengah-tengah jabu e lit anakna si nguda-nguda, pantang kal kepeken bapa enda pe medem i rumah. E maka, bapa enda me situhuna ndarat medem bas jam 2 me kap medem. Sisada me ia je. Aku nalik kuidah bapa ngudangku bage maka megati kutemani. E maka dekam jam 3 pagi-pagi si lampas e dekam mane banci ia tunduk. Bage embusna serdam ne. Nuriken atena megogo. Bage gedang-gedang berngi mengatakan. Jadi, GBKP rukur. Ula kal sempat orang-orang tua e bage kegeluhenna. E maka ibahanlah ingan-ingan penampungen kalak si bage rupana gelah tuhu-tuhu ia pe banci sehat, ia pe banci merasaken i bas akhir-akhir kegeluhenna e, ya, pelayanan-pelayanan si lebih intensif, lebih mehuli kasangken sedekah enda. Kira-kira maka murni kal situhuna ukur GBKP enda ngelakoken tapi erbahan ingan-ingan si ndai kerinana. Termasuk pe situhuna menyangkut masalah komisi HIV AIDS napsa, kuakap radu ras kita meteh. Kalak-kalak si jenda kam umumna kalak-kalak si bermasalah. Ya, baik secara, ya, katakanlah pinakit si memang mematikan. Deba memang erkiteken salah mempergunakan narkoba. Sem kerinana. GBKP pe, warga-warga GBKP si mungkin enggo terkena si bage rupana, GBKP pe enggo nikapken pelayanan-pelayanan khusus nandangi si bage rupana. Ras mbue denga si deban, termasuk pe ndai ia Badan Pusat CUM, Yayasan Kesehatan GBKP, Komisi Penanggulangan Bencana dikin i bas pemerintah enda dekam tim SAR, bage pe situhuna Yayasan Ate Keleng, Pusat Pelatihan Pertanian Organik, tim Posko Sinabung. Teman-temanta si terdampak erupsi Sinabung, si enggo pindah i bas kutana nari pe, pe lit kam situhuna usaha i bas GBKP enda lakuken empatisa. Bage me situhuna kita. E maka, ja kin gegeh GBKP? Gegeh GBKP e tentu i bas Dibata nari. Si peduaken, i bas Dibata nari e, terem kal kepeken kita warga GBKP. Bicara-bicara dakam tersitik-sitik kita kerinana muat bage. Isina kal dakam sieteh, bagelah katakenna, kai si lit i bas kita e labo kepeken milikku sisada, tapi kepeken ate Tuhan maka pe berekenNa lebih man bangku, gelah beluh ka aku nisihkenca lako nampati turang seninangku si perlu isampati. Enda me wadah-wadah, objek ingan man sampaten i tengah-tengah gerejanta GBKP. Sebab inget ya, kuakap radu ras kita meteh. Adi sinen i bas Pustaka Si Badia, khususna i bas Matius pasal 25 ayat 31 seh 46, e me perumpaman kerna akhir zaman. Kuga situhuna igambarken Jesus i je manusia enda? Desken biri-biri si ipeserap i bas kambing nari. Kai nina? "Tupung aku melihe, iberendu aku man. Tupung aku manjang-anjang, iuisindu aku. Tupung aku i bas penjara, idahindu aku. Tupung aku sakit, itambarindu aku. Tupung aku butuh penampat, isampatindu aku." Ras si deban, ras si deban kerina. E maka nungkun kalak ndai, "Katawari kam idah kami manjang-anjang, katawari kam idah kami sakit i bas penjara, mesera ras si debanna," nina. "Perbahanenndu man seninangku si kitikna enda, em kap perbahanenndu man bangku," nina Tuhan. Bage me kita, e maka dahndu kita pe berpikir bage. Kasa kai situhuna si ilakoken kita nandangi kalak-kalak si butuh isampati, em situhuna penampatta nandangi Tuhan. Awas, kita me situhuna orangna si harus ngasup ncidahken ras ngasup ngidah ayo Tuhan i bas kalak-kalak si butuh penampat si bage rupana. Kita me warga GBKP gelah ula pagi kasarna dekam seh kita ku surga, ternyata kepeken erkite-kiteken terjadi seleksi si bage rupana. Nde, ari morah ateta, la sieteh kai dungna bakal jadi man bana. Tapi em kita. E maka turang senina i bas kekelengen Tuhan, iulihi kami, marilah i bas paksa enda. Kita warga GBKP, si ndai enggo ikatakenna, kita engkelengi Dibata e harus teridah i bas kita nggit engkelengi sesama manusia. Kita engkelengi Dibata, kita si enggo ikelengi Dibata, e kepeken isuruhna ka kita ka pe engkelengi. Labo kita engkelengi e gelah datken kita pahala, Kita engkelengi e, erbahan si mehuli e, gelah reh buena si tuhuna bakalta jasanta i surga lang. Sekali enda kita ibabai nina i bas ayat 19, kita engkelengi sebab leben ia engkelengi kita. Berarti bahwa galang kitikna kita nehken kekelengen e, e si tuhuna gambaren galang kitikna ka si tuhuna kekelengen Dibata si jadi hak milikta. E maka man jaganya, adi rugi nge akapndu umpamana nampati kalak si deban, berarti si tuhuna Dibata pe e gambaren rugi ka nge si tuhuna akapna nampati kita. Ula bage. Lebih-lebih i jenda ikatakenna. Maka kepeken i bas kita ninta engkelengi Dibata, jelas kal ikataken surat Johanes enda. Maka nina, harus engkelengi seninana. Sebab labo tuhu ia engkelengi Dibata si la idahna e, adi seninana pe mbukbuk atena si idahna e. Atau nembeh atena seninana si idahna e. Atau la ikelengina seninana si idahna e. Omong kosong, e labo kalak engkelengi Dibata. Engkai kap maka bage? Maka senina kal ikatakenna. Memang bagenda. Senina, e dah kam adi nggeluh denga i bas persadan kekelengen si tuhu-tuhu. Memang ada kam senina e hubungan antara kita ras senina e kam megegeh. Tapi enggo kenca lit si tuhuna i je biak-biak merangap, justru si tuhuna i je teridah kegagalan e. Oh, pembagian harta terjadi perubahan. Labo sada dua kalak korban. E maka i je ikatakenna, kalak Kristen e harus teridah ersada perari ersenina. Kalak Kristen e teridah harus tuhu-tuhu dame i tengah-tengah jabu, i tengah-tengah keluarga, baik i bas ersenina, erturang, bagi anak-anak si Job, dah kam teridah kal kerinana dame persadanna. Em kita. E maka kuulihi, kita warga GBKP, marilah sibuat baginta i bas nampati kai kin si isuraken Tuhan arah GBKP enda lebe. Gelah baik pribadi-pribadi kita, baik secara perpulungen, ntah pe sektor, ntah pe terpuk, baik secara runggun, mari muat bagin kita kerinana ku bas nampati kalak-kalak si butuh isampati arah GBKP enda. E maka arah ingan ntah pe objek si enggo isikapken ndai man banta. Baik Pak Gelora Kasih ulihi kami, bage pe Alpha Omega, PPOS, Komisi HIV AIDS, Napsa, CUM, Yakes, Komisi Penanggulangan Bencana, Yayasan Ate Keleng, Pusat Pelatihan Pertanian Organik, bage pe Posko Sinabung. Mari, Tuhan si masu-masu kam, sangap kita, ula kita mbiar. Amin. Ertoto kita. Bujur Tuhan, i bas enggo ibegiken kami kataNdu. Pasu-pasu ras suanken, gelah la sia-sia kata enda ibegi kami, o Bapa. Teridah maka kami me praktek-praktek kekelengen, sebab Kristus enggo leben engkelengi kami. Bujur Tuhan, pake kami i bas dahin si mehuli e. Sebab nindu kap, perbahanen kami nandangi kalak si deban i bas nehken keleng ate e, em si tuhuna perbahanen kami man Tuhan. Bujur Bapa, i bas rahasia enda enggo cidahkenndu man kami, gelah kami pe makin sempurna kegeluhen kami. I bas Tuhan Jesus Kristus reh kami ertoto ku Kam, o Bapa. Amin. Turang senina i bas kekelengen Tuhan, seh me kita ku bas diskusi. Sope kita diskusi kentisik si nen sebagai evaluasi minggu si enggo lewat, nina, kai dage si enggo ilakokenndu encidahken atendu keleng man Moria i bas hari ulang tahunna pe-63-ken enda? Coba, kai enggo sibahan nandangi Moria? Kuakap enggo lit me? Enggo me salamindu si lang-langna, "Selamat ulang tahun ya Moria, kam perbulangen," man ndeharandu. Tapi sebagai anak-anak ku orang tuana, mudah-mudahan. Atau tah enggo lit ibahanndu roti, "Selamat ulang tahun." Ya, bagus kan, bagus kan. Ya, enda kerinana, lakokenlah, bicara langa gia ilakoken kam. La sia-sia. E maka seh kita ku bas diskusi dua. Si pertama, penungkunenna bagenda. Kai nge palasna maka kita nehken kekelengen? Coba. Kai nge palasna maka kita nehken kekelengen? Maka mulai jawabna bas kam. Jawabna antara lain e maka palasna e me kiniteken. Kuliah, palasna kiniteken. Jenari penggejapenta kerna keleng ate Tuhan e. Sebab i ja kenca enggo lit kinitekenta, bagi ndai ikataken. Kekelengen Dibata e lit i bas kita, enggo iberekenNa kita terkelin. Kepeken tanggung jawabta salah sada, e me kap nehken kekelengen. E maka bagi ndai kukataken, belin kitikna kekelengen si isehkenndu man kalak si deban. Belin kitikna kekelengen pelayanen si isehkenndu man kalak si deban. E kepeken tergantung belin kitikna ka pemere Dibata man bandu. E maka kuulihi, adi kitik isehkenndu, berarti kitik si tuhuna idatken kam kekelengen Dibata. Tapi adi galang pemerendu, galang penampatindu kalak si deban, e galang ka nge si tuhuna kekelengen Dibata man bandu. Inget. Si peduaken, turiken pelayanan diakonia kai si perlu sitingkatken i bas sektorta. Enda kam dahin tanggung jawab secara sektor, perpulungen jabu-jabu. Turiken pelayanan diakonia kai si perlu sitingkatken i bas sektorta. Kai kap dia? Adi aku lebe ngatakenca bagenda. Marilah, ras-ras kita muat bagi. Apai kita si labo pernah secara sektor perpulungen jabu-jabu ndahi turang seninanta si lit i bas PPOS, ntah pe orang tuanta si lit i ja, ntah anak-anakta si lit i bas Gelora Kasih, ntah pe i bas turang seninanta si lit i bas Alpha Omega, ntah turang seninanta si lit i bas Yayasan Ate Keleng, Komisi HIV AIDS, Napsa, ras si deban-debanna. Marilah, ras-ras kita pepulung-pepulung penampatta i bas perpulungen jabu-jabunta. Si dahi ku ja, si programken e. Ya, si programken e. Ya. Gelah si idah, aku dulu pernah begini. Lit kalak, kira-kira man bana jine pe, ya, MC ia. Sekalak Permata. Maka pernah rombongan Permata ndai kubaba ku bas Alpha Omega. Kenca jah ndai nari tehndu kin. Minter, ih, hebat kap aku enda, atena. Nca ibandingkenna ras kalak kata. Ya kan? Ini bahwa ia ibaba ku jah ndai, erbahanca ia lebih percaya diri. Erbahan, ih, la kepe ibegahna ia. Kalak si kuga pe kepeken lit nge Dibata enda. Bage bas ia, maka lebih percaya diri ia. Maka datang sangat-sangat menolong aku man bana arah idahi ku jah ndai. Contohna kataken maka bagenda. Mari kerina kita muat bagi. Sebab ndai me kukataken, sampatindu kalak ah ndai. E situhuna seri ras penampatinna ndai Tuhan. Keleng atendu man kalak ah ndai. E si artina bahwa keleng atendu man Tuhan. Ras em tanda-tandana kita lebih disempurnakan i bas erkiniteken man Tuhan i doni enda. Mari ertoto kita. Bujur Tuhan, i bas kataNdu si enggo banci idiskusiken kami i bas perpulungen jabu-jabu enda. Bahan maka kami labo hanya sebatas pendengar, tapi jadi pelaku-pelaku kekelengen. Seh maka teridah, o Tuhan, kerina objek-objek ingan pelayanan kekelengen i tengah-tengah GBKP, ngejapken kuga bayakna GBKP, kuga bayakna warga GBKP, ras belinna pasu-pasu Tuhan nandangi warga GBKP. Malem atena erkite-kiteken kami, Bapa. Jenari Bapa si Badia, tambah-tambahi Kam pengertin kami tole, gelah alu bage iidah kami ayoNdu e i bas objek-objek ingan pelayanan si enggo lit ibahan GBKP enda. Alu bage, o Tuhan, teridah tuhu-tuhu maka GBKP enda labo GBKP si pincang i bas tri tugas gereja, melainkan si sungguh-sungguh nggeluh, baik i bas persadan, baik i bas kesaksian, bage pe i bas diakoniana. Terpuji Kam, Bapa. I bas paksa enda pe ertoto kami man bandu, gelah kerinana unit-unit pelayanan GBKP, Tuhan masu-masusa, Tuhan je erdahin, gelah kerina kasakai kalak si terlibat ngaturken si e kerinana bertanggung jawab, seh maka i bas praktek-praktek si ilakokenna e desken Kristus mereken pelayanan nandangi kalak si seh, si reh man bana i bas paksana ia nggeluh nai i doni enda. Bapa si Badia, ertoto pe kami man bandu, nandangi kerina warga GBKP, khususna kami i tengah-tengah jabu enda. Pasu-pasundu Tuhan, kawali Tuhan, cukupken Kam kegeluhen kami, sempurnaken Kam kiniteken kami, Bapa. Bage pe, ajari kami rusur, gelah katandu e tetap negu-negu kami ku dalan si mehuli si ngena atendu, seh maka nggeluh pe kami i bas doni enda tuhu-tuhu ngasup mempraktekken kai si ngena atendu. La lit ertina kami nggeluh adi labo mempraktekken masalah kiniteken kami. E maka pasu-pasu kami, Bapa. Jenari ibereken Kam tetap kejuah-juahen man kami. Pedauh kami i bas virus corona si ibiari kami sanga genduari, erbungkus kami alu kuasa darahNdu, gelah banci kami terbebas, bahkan talu kerina kuasa-kuasa kebiaren e. Jenari, o Bapa, tetap itambah-tambahi Kam rejeki kami, tambahi Kam kesehatan kami, tambahi kiniteken kami, tambahi pe rejeki kami arah usaha-usaha ras dahin kami, gelah alu bage beluh kami ngerana, beluh kami mpraktekken buah kiniteken kami, icidahken kami i bas nehken pelayanen i bas kekelengen kami, Bapa. Jenari Kam ka dage si negu-negu kami i bas mentasi wari-wari geluh kami jenari ku lebe, gelah alu bage makin sempurna kami igelari anak-anak Tuhan. Melala denga ate kami pindo kami man bandu, Bapa, tapi tek kami, belum Kam mereken kai si butuh man kami. Aloken Kam dage pertoton kami, sebab reh kami bandu i bas sada gelar si erkuasa, e me kap Jesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Ia me ulu kekelengen e. Amin.